Disney Junior présente les moments magiques de Dr Lapeluche. À l'hôpital des jouets, Dr Lapeluche entraîne son équipe à donner les meilleurs diagnostics. Ça prend un peu de temps d'analyser un problème. Alors soyons patients pour voir où ça nous mène. Essayons tout, cherchons partout la réponse qu'on attend. Plein de questions à chaque instant. Aller tout au fond d'un problème, ça prend du temps. Faire attention aux points importants. Pour tous les hitos et les otiques, on établit un diagnostic. Diagnostic. On établit un diagnostic. Oh, je suis attendue au bloc. Vous n'avez qu'à faire une pause, on continuera la leçon plus tard. Vous voulez aller au salon de thé de Petite Pêche? Peut-être qu'un goûter nous ferait du bien. Pourquoi pas? Bonne idée. Oh, excusez-moi. Petite Pêche, est-ce que ça va? Je n'arrête pas de tousser. Écoutez, on dirait bien que Petite Pêche a un problème. En tant qu'étudiant en médecine, on doit essayer d'établir un diagnostic. Touffi a raison. Souvenons-nous de ce que Doc nous a appris. Il faut poser les bonnes questions et chercher des indices. As-tu d'autres symptômes en dehors de la toux, Petite Pêche? J'ai la gorge qui me gratte énormément. Et depuis combien de temps tousses-tu? Depuis que Gloria est venue au salon de thé, je me souviens qu'elle a dit qu'elle voulait boire un rafraîchissement. Après avoir fait des châteaux de sable à la plage. Gloria était couverte de sable quand elle est arrivée à l'hôpital. Et si le sable qui était dans la fourrure de Gloria était entré dans la gorge de Petite Pêche? Et c'est ça qui la ferait tousser? Peux-tu faire « Ah, s'il te plaît » Ah! Oui, on dirait bien que tu as du sable là-dedans. Petite Pêche, nous avons un diagnostic. Tu es atteinte de sabligratite toussitocite. Qu'est-ce que je dois faire? Tiens, ce verre d'eau devrait t'aider à faire passer le sable. Comment tu te sens? Je me sens beaucoup mieux. Génial! Et maintenant, nous allons voir Doc. Elle t'examinera quand elle aura fini son opération. Vous avez fait le bon diagnostic. Tiens, rince-toi encore la bouche avec de l'eau. Ça devrait suffire à enlever le sable qu'il te reste. Merci, Doc. Je me sens vraiment beaucoup mieux. Et merci à vous trois. Je n'aurais pas su quoi faire si vous n'aviez pas été là pour m'aider. C'est l'heure du câlin. Un câlin! Les jouets de Dr Lapeluche écoutent et apprennent. Ils sont maintenant prêts pour leur diplôme de médecine. En attendant un nouveau moment magique, retrouve Dr Lapeluche sur Disney Junior.